Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan i ja pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen pekan doanta i bas wari si pemena. Renungenta ibuat i bas Masmur 122 ayat 1 seh 9, enda banci sioge i bas inganta sada persada, alu tema si isikapken ertoto kerna rarasen Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan, ngerana kerna rarasen Dibata e me kap kita enda selaku keluarga Dibata. Ntah pe banci ikataken perpulungen Tuhan e me kap rarasen Dibata. Jadi ertoto kerna rarasen Dibata, ertoto kerna perpulungen Tuhan, ntah pe ertoto kerna keluarga Dibata. Ise saja kin termasuk rarasen Dibata e? Adina sioge i bas bimbingenta i bas pekan doa wari si pemena enda, e me kap kerina anggota gereja Tuhan enda termasuk nge rarasen Dibata, artina termasuk nge keluarga Dibata. Jadi ertoto kerna rarasen Dibata, ertoto kita nandangi kerinana kita, keluarga Dibata, i ja pe kita ringan. La notoken sektorta ngenca, jabunta, runggunta, klasista, bage. Tapi kerina anak-anak Dibata i ja pe ia, erkiteken kita sada rarasen, sada keluarga i bas Dibata, mari dage radu ras kita ertoto kerna keluarga Dibata enda. Jadi, ngerana kerna ertoto mungkin labo hal si asing i bas kita. Janah banci saja nge rusur silakoken kita. Kami labo iteh kami piga kali kita ertoto sada wari me bage. Mungkin saja banci medak erpagi-pagi kita ertoto ras saat teduh. Banci ka doa malam, makan tiga kali sehari me bage. Jadi labo ieteh kami piga kali kita ertoto sada wari. Tapi si iingetken, yang diingatkan bagi kita lewat renungan kita, Masmur 122 ayat 1 seh 9, i jenda mari dage kita selaku perpulungen Tuhan, selaku anggota tubuh Kristus, sebagai keluarga Tuhan, kita saling mendoakan sada ras si debanna. Jadi bas Masmur 122 ayat 1 seh 9, I bas ayat 1 katakenna, "Meriah kal ukurku, tupung aku iiahken kalak nina ota kita lawes ku rumah Tuhan." Jadi ngerana jenda kerna rumah Tuhan, ya, i bas ayat 1, makana rumah Tuhan ntah pe rumah Dibata seharusna jadi ingan kalak si tek guna ermeriah ukur, bage pe nggejapken persadan si intim ras Tuhan. Jadi, aturna min, sesekalak jelma adi reh ia ku rumah Tuhan, dia datang ke rumah Tuhan, seharusna min orang yang datang itu, dia bisa merasakan sukacita, bage pe mengalami persekutuan yang intim dengan Tuhan. Selain mengalami persekutuan yang intim dengan Tuhan di dalam rumah Tuhan yang dia datangi, makana ia pe nggejapken adanya persekutuan roh, adanya persekutuan kasih, bage pe lit biak sikeleng-kelengen sada ras si debanna. Jadi i bas ayat 1, i jenda ituriken i bas Masmur 122 ayat 1, "Meriah kal ukurku, tupung aku iiahken kalak nina ota kita lawes ku rumah Tuhan." I jenda pemasmur nggejapken makana rumah Tuhan e merupakan ingan yang bahagia, ingan yang bersukacita. Karna ketika memang datang ke rumah Tuhan, i je igejapkenna adanya persekutuan yang baik antara satu dengan yang lainnya. Uga nge genduari kecibalta i tengah-tengah kegeluhenta. Apakah ketika sesekalak jelma dia datang ke rumah Tuhan, dia merasakan sukacita, dia merasakan hubungan yang intim dengan Tuhan, dia merasakan adanya kasih antara satu dengan yang lainnya? Jangan-jangan nanti sudah meleset me bage, ketika dia datang ke rumah Tuhan, lanai igejapkenna rasa nyaman, rasa bahagia. Tapi seharusna min, Ketika seseorang itu datang dia ke rumah Tuhan, dia merasakan hubungan yang intim dengan Tuhan. Dia merasakan kasih antara satu dengan yang lainnya. E maka jenda katakenna, "Meriah kal ukurku, tupung aku iahken kalak ota kita lawes ku rumah Tuhan." Ternyata, Rumah Tuhan e, e me kap rumah ingan keriahen, ingan berbahagia. Jadi uga maka banci rumah Tuhan e jadi ingan bahagia, ingan bersukacita, adi rumah Tuhan e idemi alu pertoton-pertoton si la erngadi-ngadi. Ertina, rumah Tuhan e banci jadi ingan si nyaman, Rumah Tuhan e banci jadi ingan si dame, adi kalak si reh ku bas rumah Tuhan e lit ketedehenna guna ertoto, bage pe kegeluhenna nggeluh i bas pertoton. Cara hidupnya, gaya hidupnya, e me kap sudah mencintai doa. Ertina i bas kerina situasi kegeluhenna, tetap ia ertoto man Tuhan, bage pe tetap ia saling mendoakan sada ras si debanna. E makana i bas ayat 9 ia renungenta enda, "Erkiteken rumah Tuhan, Dibatanta, ertoto aku gelah senang kam." Ngatakenca jenda, erkiteken rumah Tuhan e, e me kap rumah Dibata, i je me ipenangkih pertoton. Ngatakenca man banta, makana adi sikataken, "Aku rumah pe aku ertoto nge, tutus nge aku ertoto." Tapi adi labo kita pernah reh ku rumah Tuhan, Omong kosong itu. Bagaimana kita bisa menyatakan, "Aku rajin ertoto, rajin saat teduh, ku gereja pe kita malas"? Jadi enda jelas kal ikataken i bas Masmur 122 ayat 1 seh 9, "Erkiteken rumah Tuhan e, rumah Dibatanta, e maka ertoto aku." Ertina, adi sekalak jelma ngatakenca enggo rajin ertoto, dia rindu datang ke rumah Tuhan. Sebab rumah Tuhan e, e me kap rumah pertoton. I je banci situngtungken kerina isi pusuhta, situriken kerina isi pusuhta nandangi Tuhan. E makana arah temanta wari si pemena enda, ertoto kerna rarasen Dibata. Mari dage kita, selama 10 wari kita enda, berdoa. Pra pekan doa 3 wari. Bage pe pekan doa 7 wari. Mari kita saling mendoakan satu dengan yang lainnya. Mendoakan kerina keluarga Dibata. La saja sada perpulungenta, tapi kerina satu keluarga Allah. Di mana saja, mari kita saling mendoakan. Termasuk pe kalak si menyakiti kita perlu nge sitotoken. Orang yang membuat kita kecewa, yang membuat kita hancur, sitotoken ia. Gelahna uga maka sitotoken, gelah ia banci sadar kerna kai si lakokenna e. Dia banci nggeluh i bas pertobaten. E makana i jenda isingetken man banta i bas invokasionta, ya. Tutus atena kerina ras-ras ertoto ikut pe diberu bage pe Maria nande Jesus ras senina-senina Jesus. Enda ngatakenca man banta, i bas ertoto e kepeken harus lit ketutusen, la asal enggo saja. La asal enggo saja i bas ertoto, tapi lit i je biak si tutus. I bas ketutusenta ertoto, lit pe kesetiaenta nimai jawapen pertoton. Kalak si tutus ertoto, la ia ngadi ertoto amin gia pertotonna langa ijawab. Tutus atena kerina ras-ras ertoto. Ertoto e harus tutus, la main-main, la asal-asalen. Labo ertoto e ngenen gedangna kita ertoto. Labo ertoto e ngenen beluhna kata-kata yang keluar, tapi ertoto e rehna i bas pusuh si mbages nari. I bas ketutusenta ertoto, lit i je pengarapen si mbelin. I bas pengarapen si mbelin e arah pertotonta, kita percaya jawaban doa itu tidak pernah salah kepada kita. E maka mari dage kita rarasen Dibata. Mari kita Radu ras kita mendoakan satu dengan yang lainna. Adi siidah temanta lit perbebenna sitotoken, apalagi kita sada runggun, ya, arusna min kita, ya, saling mendoakan. Ketika ada yang sakit, doakan secara pribadi. Ada orang yang berbeban berat, mungkin masalah ekonomi, masalah keluarga, masalah anak-anak. Tetaplah saling mendoakan kita. Jangan malas berdoa, bagem kira-kira. Janah la kepe cukup hanya ertoto saja, tapi rehlah ku rumah Tuhan. Ola kari sikataken, "Aku sekian kali ertoto sada wari," tapi ku rumah Tuhan pe la merhat. Rumah Tuhan e, e me kap rumah pertoton. E maka adi isikataken aku rajin ertoto ninta malas kita reh ku rumah pertoton, payo nge akapndu sikataken kita, ntah enggo sibuali man banta me bage. Adi kin memang kita enggo nggeluh i bas pertoton, datanglah kita ke rumah pertoton, e me kap rumah Tuhan. Ayat 1 ndai jelas jenda ituriken pemasmur maka nina, "Meriah kal ukurku tupung aku iahken kalak, ota kita lawes ku rumah Tuhan." Kita uga enda perpulungen Tuhan. Meriah nge ukurta adi iahken temanta, ota lawes kita ku gereja, nak. Ota lawes kita ku rumah Tuhan, ku rumah pertoton, meriah nge ukurta. Ate kami ngatakenca, meriahlah ukurta asum lit si ngiahken kita reh ku rumah Tuhan, bagi kai si itulisken Masmur enda. Bage pe meriahlah ukurta ngiahken temanta reh ku rumah Tuhan. Adi siidah temanta enggo ndekah la reh ku gereja, enggo ndekah la reh ku rumah Tuhan, mari siiahken, mari siajuk. Ayo kita bersama-sama datang ke rumah Tuhan untuk berdoa bersama. Janah rumah Tuhan e, e me kap ingan kedamen. Uga makana banci rumah Tuhan e menjadi ingan si dame. Ketika memang orang-orang yang tinggal, orang-orang yang bersekutu di dalam rumah Tuhan itu sudah melakukan kehidupannya sebagaimana yang Tuhan inginkan dalam hidupnya. Gelah nyaman gereja e, mari kita kerina rarasen Dibata enda nggeluh i bas takut akan Tuhan, nggeluh i bas pertoton. Ertina, kita tidak memaksakan diri kita kepada Tuhan, kita tidak memaksakan kehendak kita kepada Tuhan, tapi kita menerima apa yang Tuhan inginkan, apa yang Tuhan mau dalam hidup kita. Maka jenda katakenna, rumah Tuhan e, e me kap rumah ingan keriahen si tuhuna. E maka adi lit sekalak jelma reh ia ku gereja, mulih gereja nari aku makin suntuk nina. Jangan-jangan dia ke gereja itu bukan bertemu dengan Tuhan dia di sana. Tapi mungkin saja motivasinya adalah bertemu dengan teman-temannya manusia, teman-temanna, si sada kiniteken saja. Sehingga ketika temannya itu mengecewakan, La igejapkenna kebaikan Tuhan e. Tapi adi motivasinta reh ku gereja, reh ku rumah Tuhan e me kap untuk bisa bertemu dengan Tuhan lewat ibadah kita, lewat nyanyian kita, lewat doa-doa kita, kita tidak akan kecewa ketika kita datang ke gereja. E maka bicara lit pe la bagi sura-suranta i tengah-tengah gerejanta. Mungkin saja kita kurang srek, nina istilah bahasa gundari, dengan hamba Tuhannya, kurang srek dengan tata ibadahnya, kurang srek dengan teman-teman seiman kita. La e alasenta guna la reh ku gereja. Sebab engkai? Rumah Tuhan e, e me kap rumah pertoton. Rumah Tuhan e, e me kap rumah kesenangen. Rumah Tuhan e, e me kap rumah kebahagiaan, rumah kenyamanan. Rumah yang bisa merasakan kasih Kristus lewat perlakuan anggota-anggota tubuh Kristus itu. E maka mulai dari diri kita. Bagaimana biar orang lain nyaman datang ke gereja? Mulai dari diri kita, berikanlah kenyamanan bagi orang lain. Bagaimana biar orang lain itu senang datang ke gereja? Mulai dari diri kita, berikan dulu kesenangan kepada orang lain sebagaimana yang Tuhan mau. Umpamana kita penerima tamu, reh jemaat e, si alu-alu, alu meriah ukur, cirem kita, sitaruhken ku ingan kundulna, me bage. Kita si ngalo-ngalo. Bage pe kita, selaku rarasen Dibata, selaku keluarga Dibata, selaku anggota tubuh Kristus, mari kita saling mendukung i tengah-tengah kegeluhenta. Saling mendukung di dalam doa, saling menguatkan satu dengan yang lainnya. Bukan saling merobohkan satu dengan yang lainnya. Kami percaya, adi kita ertoto kerna rarasen Dibata, kita tetap ertoto kerna keluarga Dibata, kita nggeluh saling mendoakan, kehidupan kita pasti damai, hidup kita pasti tentram, gereja kita pasti semakin hari semakin bertumbuh. Intina i jenda, jangan malas mendoakan orang lain. Jangan kita lelah mendoakan orang lain. Jangan lelah berdoa kepada Tuhan. Jangan pernah bosan kita berdoa kepada Tuhan. E makana buktina kita sebagai orang yang sudah hidup di dalam doa, kita selalu rindu datang ke rumah Tuhan. Tedeh ateta lalap ku rumah pertoton, sebab engkai i bas rumah pertoton e sigejapken hubungan kita semakin dekat dengan Tuhan. Ketika kita reh ku bas rumah pertoton e, kita bisa merasakan kehadiran Tuhan lewat nyanyian kita, lewat doa-doa kita, lewat firman yang disampaikan bagi kita. Kita bisa merasakan kebaikan Tuhan di dalam kehidupan kita masing-masing. Tetaplah kita ertoto sada ras si debanna, erkiteken kita enda sada rarasen, kita rarasen Dibata, kita keluarga Dibata, mari dage kita tetap saling mendoakan. Amin.